gereja keenam. Tema, "Biarlah terangmu bercahaya", Matius 5 ayat 16. Tujuan kegiatan mempererat persekutuan antar gereja sebagai satu tubuh Kristus. Demikian undangan pertandingan atau perlombaan ini kami sampaikan. Atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Teriring salam dan doa, Panitia Hari Raya Gerejawi Gebiar, HUT GPIB Mamura ke-6 tahun 2024. Tertanda tangan Melkisedek Immanuel Toto SST selaku ketua, tertanda tangan Florina Wiuni Lamungkun SE selaku sekretaris. Mengetahui Majelis Jemaat GPIB Mamura Sungai Raya, tertanda tangan Pendeta Dela DP Telaumbanua Tombeng SSI STO. Pertandingan si iperlombaken, pertandingan bola voli putra dan putri, pertandingan catur, pertandingan gaple, pertandingan remi bok, pertandingan tarik tambang, ras seterusna. Mari sibuat kari baginta i bas acara enda. Gundari mari sibengketi ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Notoken Serayan. I ja i bas minggu enda kita iajuk guna ngidah sura-sura Dibata nandangi kita arah pendahin kesahNa erkelangken serayan si arah lebenta, gelah kita tetap ergiah-giah i bas ngelai Dibata, subuk kita selaku serayan tah pe perpulungen. Alu bage arah kebaktin enda banci njemba kita gelah tetap nggit ngelai Dibata alu penemani kesahNa. Asa bancina perpulungen iundang radu ras kita kerina tedis. Mari sipuji Tuhan, radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 297, siendeken kari ayat 1 ras peduaken. man bandu saja ngenca. Tutus ras setia, katandu la tersiak. La kurang kemulian, e Kam si pesikapsa. Tutus kal atena, mbarken kata Dibata. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi Juru Selamatta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani dingen kawali serayanNa si arah lebe. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Bage pe ertotolah kerina kami, gelah ibereken Dibata man kami kesempaten si mehuli, guna meritaken kataNa, guna nuriken rahasia Kristus, sebab erkiteken si e me aku genduari i bas penjara, si ibuat i bas Kolose 4 ayat 3. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Dibata i arah Kitab Ende-enden GBKP 332 ayat 1 ras sipeduaken. Perpulungen enggo banci kundul. Kinilangasupen manusia i bas ndalanken pedah Dibata. Cukup min nda ka penlatihndu be, akap serayan si arah lebe. Kekelengen ni Tuhan, kita enggo ipilih Tuhan jadi sikerajangenNa. Tanggung jabapta e me pebadiaken gelarNa, subuk selaku perpulungenNa bage pe serayan. I bas kerina dampar kegeluhenta, marilah kita bengket ku bas paksa teneng guna ngukurken ketutusen ateta i bas ngikutken pendilona paksa teneng si benaken. Man banta serayan, bage pe nora-nora sinin baginta i bas bagin enda. Selaku serayan Dibata, kuga nge ketutusen ateta i bas ndahiken pendilo Dibata? Ngaku kami, Tuhan, selaku serayanNdu, megati lenga kami ndahiken pendilondu asa gegeh, asa ukur ras asa tendi kami i bas ngaturken gerejandu. O Tuhan, alam elemi dingen pegegehilah kami jadi serayanNdu. Selaku keluarga serayan, kami pe megati kurang tutus ertoto kerna dahin gerejandu, kurang tutus natang serayandu i bas pertoton, gelah mehuli perdalinen gerejandu i bas doni enda. Selaku perpulungen Tuhan, enggo nge kita tutus ndahiken pendilo Dibata, dingen natang dahin serayan Tuhan i bas pertotonta? Ngaku kami, o Tuhan, kami pe megati lupa notoken dahin gerejandu, bage pe jabu serayandu, gelah paguh ia ndalanken dahin gerejandu. O Tuhan, alemilah kami. Guna tole kita nggejapken kinilangasupenta selaku serayan, bage pe perpulungen si enggo ipilih Dibata, ras kita rende i bas Kitap Ende-enden. Mekap man perarin, tapi kurang sirani sape. O Tuhan, iaken Kam gelah min kawanndu ku bas peraninndu e. O Tuhan, iaken Kam gelah min kawanndu ku bas peraninndu e. Tapi kerina bangsa e enggo tuhu labuh kerina ia pe, pingko-pingkona seh ku Surga e, mindo penampat man Jawe i je. Pingko-pingkona seh ku Surga e, mindo penampat perpulungen radu ras Kitab Tedis. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si nggejapken salah dingen lepakta. Nina Dibata, "Ngena ateKu man kalak si tutus, Kubere ia tading i bas rumahKu, kalak si geluhna la erpandangen, Kubere ia ngelai Aku." Sipuji Dibata, alu rende kita i bas Kitab Ende-enden 304 ayat 3, 4 ras si pelimaken. O Tuhanku, o Dibatangku, kuikutken pedah-pedahNdu, ras pembarken kinirajanNdu, janah tetap jadi saksiNdu. O Tuhanku, o Dibatangku, sehken kami bujur man baNdu, mbelin tuhu kekelengenNdu, termulia tetap gelarNdu. O Tuhanku, o Dibatangku, Kam kap lalap penalemenku, ras kupuji tetap gelarNdu i bas gedang-gedang geluhku. Perpulungen enggo banci kundul. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Kuan-kuanen 3 ayat 5 seh 10. Kuan-kuanen 3 ayat 5 seh 10. Iogeken kami secara tunggal mimbar enda nari, alu batang belinna ajaren man anak perana. Kuan-kuanen 3 ayat 5 seh 10, bagenda kata Dibata, "Ernalemlah man Dibata alu bulat ukurndu. Ndigan pe ola ernalem man pemetehndu jine. Ingetlah Dibata i bas kerina si idahikenndu, e maka Ia nuduhken dalan si payo man bandu. Ola iakapndu kam lebih asa patutna. Erkemalangenlah man Dibata, janah ola kam nggit ngelakoken si jahat. Adi bage pengelakokenndu, perbahanenndu e desken tambar si pepalem, penakit ras si mesuindu. Mehamatlah man Tuhan alu mpersembahken ulih jumandu si mehulina kal man baNa. Adi bage perbahanenndu la banci lang, dem lumbungndu alu gandum dingen lau anggurndu sampur, seh maka lanai siat inganndu munikenca pe." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Perpulungen Tuhan, guna ngaloken Kata Dibata, Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan, Kam si nepa langit, doni ras isina kerina. Enda me kami, Tuhan, anak-anakNdu si enggo iberekenNdu kesempaten pulung i bas rumahNdu si badia enda, guna muji-muji gelarNdu, ndengkehken kataNdu dingen pengarapen kami, Tuhan si mbereken pengertin kerna kegeluhen kami. Bapa ni Surga, i bas kesempaten enda enggo sikap kami i jenda, guna ndengkehken kataNdu. Ngerana dage Kam, o Tuhan, dingen Tuhan ka si mulkaken pusuh peraten kami sekalak-sekalak, guna banci ndengkehken, ngertiken kerna kataNdu, guna jadi pergegeh i bas kami ndalanken pelayanan-pelayanan kami, terkhususna serayan Tuhan ras kerina pengurus i bas gerejaNdu, o Tuhan. Kam dage Tuhan si erkuasa i bas khotbah enda, Kam si ngerana man perpulungenNdu, Kam si pesikap persikapen si enggo ipesikap serayanNdu. Enda pertoton kami, Tuhan, Kam si sempurnakenca. Isehken kami ku Kam arah Yesus Kristus Juru Selamat kami manusia. Amin. Juah-juah man banta kerina. Perpulungen Tuhan, Kata Dibata si nipeseh man banta i bas Minggu Notoken Serayan si peduaken enda, sebab minggu si erbih, Minggu Notoken Serayan si pemena. E maka i bas minggu enda, bagi niaturken moderamenta, makana ipeseh man banta, i bas Minggu Notoken Serayan si peduaken enda, Kata Dibata ipeseh man banta ibuat i bas Kitab Injil Matius 12. Padan si Mbaru, i bas kitab kami enda, i bas halaman 22, Padan si Mbaru. Iogeken kami kari enda man banta, sue enggo sikapken e me i bas ayat 15 seh ayatna si pe-21-ken. Mari ras-ras kita ndengkehkenca. Matius 12 ayat 15 seh 21. Kenca ieteh Yesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah persembahen kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken Ia, ipepulemNa kerina kalak si penakiten. Jenari ipersingetiNa gelah man ise pe ula ituriken kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih, Ia me si Kukelengi, dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna. Lampu si midep-idep la inempetina. La ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e. Janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Terjeng jenda kata enda ipeseh man banta i bas Minggu Notoken Serayan si peduaken. Temana i jenda ipeseh man banta, e me serayan si ipilih Dibata. Mungkin supaya lebih jelas kepada teman-teman kami yang belum begitu paham bahasa Karo, kami coba untuk membaca dalam bahasa Indonesia. Matius 12 ayat 15 sampai 21. Tetapi Yesus mengetahui maksud mereka lalu menyingkir dari sana. Banyak orang mengikuti Yesus dan Ia menyembuhkan mereka semuanya. Ia dengan keras melarang mereka memberitakan siapa Dia, supaya genaplah firman yang disampaikan oleh Nabi Yesaya, "Lihatlah, itu hamba-Ku yang Kupilih, yang Kukasihi, yang kepadanya jiwa-Ku berkenan. Aku akan menaruh Roh-Ku ke atasnya, dan ia akan memaklumkan hukum kepada bangsa-bangsa. Ia tidak akan berbantah dan tidak akan berteriak, dan orang tidak akan mendengar suaranya di jalan-jalan. Buluh yang patah terkulai tidak akan diputuskannya, dan sumbu yang pudar nyalanya tidak akan dipadamkannya, sampai Ia menjadikan hukum itu menang, dan pada-Nyalah bangsa-bangsa akan berharap." Serayan pilihen Dibata. Enda me tema ipeseh man banta sendah. Bas sada waktu mbarenda kusungkun bulang kami, kai kin artina serayan enda bulang ningku, sebab bas GBKP enda kam serayan, serayan ninta rusur, begelah. Banci jadi kari si kuturiken enda labo kal pas bagi pengertin si datkenndu. Tapi nina bulang mbarenda makana serayan enda, e me si ndahiken dahin i bas kerja kalak Karo. E ikataken serayan nina. Jadi serayan enda menurut bulang ndai labo hanya anak beru. Labo hanya anak beru, ise saja si muat bagin i bas dahin e, e gelarna serayan nina. Bage me nina bulang mbarenda begelah. Jadi, berdasarken ku si pengertin kami kenca ibereken tema enda, iogekan kami tema si sikapken moderamen enda, bage me pengertin kami, makana serayan enda labo hanya pertua ras diaken. Labo hanya pengurus, tapi kerina kita si erdahin. Kerina kita si mbuat dahin i bas dahin Tuhan e, serayan Tuhan me kam. Mbaru denga enggo ipilih pengurus PJJ si empat sektor e. Kam pe serayan Tuhan nge. Ras adi pengertin bulang ningku ndai, labo hanya pengurus, kam pe jemaat, adi mbuat bagin kam i bas dahin Tuhan, serayan Tuhan me kam. Pilihen Tuhan me kam, nina. E maka labo salah, lit kuidah piga-piga jemaat enda, labo ia seksi PI. Tapi ndaptar ia ku seksi PI. Aku ikut sekali enda pertua, ikut aku PI, nina. Serayan Tuhan e. Serayan Tuhan e, pilihen Tuhan e. Tuhan si ngiahkenca e. Bage me kira-kira kerna tema si ipeseh man banta i bas Minggu Notoken Serayan si peduaken enda. Serayan pilihen Dibata. Kerna pilihen Dibata enda, kuakap ban labo kal nga si gejapken. Lang adi si gejapken si tuhuna, ula lebe pilihen Dibata, kan bage. Pilihen Pak Bupati saja pasti meriah ukurta. Apalagi pilihen Pak Gubernur, apalagi enda kari pilihen Pak Prabowo, pasti meriah ukurta. Enda pilihen Dibata. Apai pe kita punya kesempaten guna ikut bas serayan enda. Enda me pengertin si idatken kami banci jadi lit terulin i bas pusuh peratenndu. Tapi bage me nina pengertin si ijelasken bulang mbarenda man kami kerna serayan enda. E maka selanjutna senina ras turang, mari sibengketi ku bas Kata Dibata si enggo iogeken kita ndai ras-ras. Si pertama ndai soal invokasio. Enda ndai enggo iogeken pertuanta. Nina ndai i jenda makana, "Bage pe ertotolah kerna kami," nina jenda. Ya, "Ertotolah kerna kami." Kai kin pengertin ertoto enda? Kerna kami nina, jenda keteruken ukur si ipeseh Paulus man perpulungen Kolose, makana bage pe ertotolah kerna kami nina, gelah ibereken Dibata man kami kesempaten si mehuli. Senina ras turang, enda sangat penting, ertoto enda. Piga-piga menyaksiken bahwa ertoto e adalah merupaken kekuatan, ertoto merupaken tambar, ertoto merupaken aksi si nyata engkai. Sebab ertoto enda merupaken salah sada pembangunan rohani, pembangunan kinirsadan, apalagi doa syafaat. Bagi si kam doa syafaat e mekin. Jadi, sangana kami ertoto jende, khotbah jende, kam bage. Apai ndai kam si ertoto rumah nari notoken makana si khotbah e pasu-pasu Tuhan? La pe kari jelas kujelasken kata Dibata enda, jelas seh bas kam. Adi la kam tek, buktikenndu kari. Tah ndai gia lang kam ertoto la kota bage la. La kari jelas si kuturiken e lang, tapi jelas kal bas kam. Kam bage mberenda makana bage khotbah Petrus nina banci tobat tah sege. Sebab kerina ngangkaisa kin. Kerina ngangkaisa. Erdandanken kai? Erdandanken pertoton. E makana adi i bas kata Dibata enda, toto e merupakan hal yang sangat penting. Cage berikutna nina ndai, makana gelah ibereken Dibata man kami kesempaten si mehuli, nina Paulus. Kuakap apai kam si biasa i bas dunia bisnis enda, enda merupaken salah sada si sangat menguntungken man bandu. Kesempaten si mehuli. Kan bage. Apalagi adi lit kam si erdahin bas asuransi. Sangana dahindu umpamana konsumen e, pas meriah kal ukurna, je kam reh. Kesempaten si mehuli kap e. Je kam reh. Miskin alo-alona, kai ndai atendu anakku? Bage, oh, pas e, cocok e, enggo kam reh, enggo ndekah kal kutimai pe, nina. Kesempaten si mehuli. Adi si kuidah, sada di antarana ya, i bas daerah PII enda i Sungai Nenas. Enda kuturiken man bandu, sebab minggu rebih jah nari kami. I Kabupaten Ketapang Sungai Nenas enda, si kugejapken bage. Kesempaten si mehuli ibereken Tuhan man GBKP Pontianak enda. E maka bagi kujah kami sekali, waktu senge sekali kan bagi mulih kami lit peristiwa tabrakan bagelah. Tapi andai kam hanya catatan ban Tuhan saja. E maka kujah ka si pedua kaliken, iye, nina bagenda, gua kira-kira adi ban kena jenda PJJ nin kami. Iye, lo bage pertua, ajarindu kami sekali nari ah. Ku jenda kam sekali nari, ajarindu kami, e maka kami kari PJJ nina. Kujah ka sekali nari ka kita, petelu kaliken, e maka berikutna enggo PJJ ia terus. Adi kuidah em salah sada kesempaten si mehuli ndai, senina ras turang. Kam kerina jemaat GBKP Pontianak, kataken, sikatakenlah bujur man Tuhan. Kalak PJJ Senenas enda, ia dekam bas PT Cargill ia erdahin. Ia je lit piga-piga kalak Karo ndai ia pulung, ia gundari enggo PJJ tiap wari Jumat. La pernah tadingkenna, mulai ke si bedekenna. Adi la salah enggo empat atau lima kali lah. Langa lit serayanna, langa lit pertuana, langa lit diakenna. Ise nyimpulkenca? Pengurus PJJ. Pengurus PJJ. Adi la kam sekali nari ku Ketapang ikut kam. E maka kam pe pengurus PJJ deh jah ndai, ia nsimpulkenca. E la kam ia pertua, bandu kesimpulan. La lit je pertua. La lit je pertua, diaken pe la lit, Senenas ndai. Hanya sungkun kami sange, ih, aku mbarenda pernah enggo jah, apa, pengurus PJJ pertua nina man kami e ngenca bagelah. Adi nendu i bas momonta pe sendah lit e, bas momonta e, piga kalak ia pulung. Kesempaten si mehuli enda sangat penting sitotoken, segelah makana sendah kam Bapa Cika ras pertuanta, diakenta Bapa Kurnia ku jahe, Bapa Sena bage pe Bapa Ibren ras Deo, ku Sintang ndai. Sitotokenlah terus, gelah ibereken Tuhan kesempaten si mehuli e. E sangat penting. E maka berikutna jenda nina, guna nuriken rahasia Kristus. Kam rahasia Kristus e kai kin ninta kari mbikin. Adi ionggar-onggari kami i bas Epesus 3 ayat 12 nina bagenda, Rahasia Kristus adalah di dalam Dia kita beroleh keberanian dan jalan masuk kepada Allah dengan penuh kepercayaan melalui iman kita kepada-Nya. E me rahasia Kristus, uga bagi nin kami ndailah, adi ertoto nge ndai kam rumah nari, kerna khotbah sendehe, bagi nin, lau kari jelas kari si kuturiken e. Tapi pasti jelas seh ku bas pusuh peratenndu, meriah ukurndu ndarat jenda nari. La lit ngatakenca, aku khotbah emeritus ah ndai pe, tah kurang tunduh ku ayah ndai, ndekah mungkin. Adi enggo bage kari mulih jenda nari kam. Kam pe lepak, aku pe lepak ndai, mungkin kurang sikap ndai persiapenku. Bage kira-kira. Jadi, sias turang, enda me ia. E maka berikutna i bas ogen. Enda, adi bas ogen enda ndai iogeken pertuanta, ajar man anak perana nina. Tapi adi bas bahasa Indonesia ndai kunen, la bage bahanna, nina jenda bas bahasa Indonesia, la ibanna ajar man anak perana, tapi i jenda ikataken makana berkat dari hikmat nina. Berenung-renungken di aku, berkat dan dari hikmat, berkat dari hikmat. Pasu-pasu arah pengertin, kira-kira bage me mungkin bagelah. Tapi bas bahasa Karo nina ajaren man anak perana. E maka piga-piga pendeta ngataken bahwa i bas si oge kami maka nina, engkai maka man anak perana nina. Anak perana enda nina gegehna mbue. Gegehna mbue, ide-idena mbue. E maka kam, oh, sendah lit Moria kudah si song lirem mekin. Petugas operator ras kerina petugas tagundari kam upayaken anak perana si nguda-nguda. Sebab ia memang punya ide yang cemerlang, ide yang jauh ke depan. Beda ras kita orang tua, apalagi emeritus. Ia biasa kebanggaanna hanya masa-masa laluna. E maka kuinget mbarenda, la kuidah jenda sendah nande me, beru Tarigan me. Nina bagenda, tehndu kin nakku nina mbarenda bapa bangku. Kai bedana generasi muda ras generasi tua nina. Generasi muda ini, dia memandang ke depan dan merancang masa depannya nina. Tapi adi kita generasi tua enda nina, kita selalu menatap ke belakang dan membanggakan masa-masa lalunta nina. E makana, buen nge kita orang tua rusur ngataken bujur ku Tuhan, sebab kai enggo iarak-arak Tuhan kita gedang. Oke. Anak muda la bage nina, gegehna usur andalken ras pemikiran ke depan. E makana perlu ipersingeti i bas kitab Kuan-kuanen enda. Ajar man anak perana. Anak perana nina ka jenda la si nguda-nguda, ya. Erdandanken memang anak perana enda perlu rusur iajari. Ras bagi nin kami rusur, menurut analisa si ibegi kami, kenapa orang Yahudi itu adalah suku yang terhebat di dunia secara umum? Karena nina orang tua Yahudi adalah orang tua yang paling senang mengajarkan anaknya. E banci kari nina bas kitab Ulangen 6. Kitab Ulangen 6. Ia ngajarken anak e tupung ia ngadi-ngadi pe ajarken anakna. Ia tupung erdalan pe ajarken anak nina, tupung erdahin pe ajarkenna. Pokokna katawari pe iajarkenna kin anakna, e salah sada hobina. Hobi orang tua kalak Jahudi e mengajarken anak. E maka anakna cerdas kerina. E bagenda nge nak, teh mungkin makana banci terong erbuah. Kita mupuki sange ngenca. Langa adi mbanca kari erbuah e, Dibata e nina. Adi bas jumah ia, bage kira-kira bagelah. Sedikit kekurangan kita kalak Karo enda bagelah. Sebab kita kekurangan kita kalak Karo enda kan benar bage. Ia, teh ko kin maka aku latih erdahin e. Gelah enggo pagi ula ni kak ko latih erdahin e. Bage, pedah si nai nge. Nai ku begi e. La kuteh kam gundari tah bage ka pedahndu man anak-anakndu. Aku erdahin e teh ko kin keris panas e, teh ko kin e. Gelah enggo pagi ula ni latihsa ninta. Arapenta rusur anakta ula latih. Padahal penyimpangan e. Penyimpangan ini. Jadi kam anak muda, jangan diharapkan apa yang dikerjakan orang tuandu. Jangan diharapkan itu. Segelah ula kam rubati pagi warisen si tadingken orang tua e bagem kira-kira. Kalak Jahudi bagem nina, bagelah, uga maka ia pintar begitu. E makana anak perana diangkatkenna jenda. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, berikutna seh kita ku bas khotbahta. Di bas ogen ndai kam gedang ngenca turikenna, tapi enda me sebagai intina lah, bagelah. I bas khotbah bas wari Minggu enda nina, i bas kitab Matius 12 ndai, kenca ieteh Jesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah persembahen kalak Jahudi e nari. Awalna enda kam lit perselisihen kalak enda kerna murid-murid Tuhan Yesus, ya, e makana erjabapen ia, erdandanken la bagi sura-sura kalak Jahudi, e makana lit sura-sura kalak enda kira-kira munuh Yesus. Iogiken kami, ya, i bas ayat 13 nari nina bagenda. Jenari nina Yesus man si mate serapen tanna e, "Pepinter tanndu." Ipepinterna tanna, jenari minter malem bagi tanna si sembelah nari. Ndarat kalak Parisi e arih-arih ia guna munuh Jesus. Enda me alasenna ngkai maka Tuhan Yesus e, i bas ayat pemena ndai khotbahta sendah, kenca ieteh Yesus sura-sura kalak Parisi e nina, kalak Parisi si atena munuh Yesus ndai. Lawes Ia i bas rumah persembahen kalak Jahudi e nari. La ia nggit subuk. Senina turang, serayan Tuhan si kelengi Tuhan, ntah i bas sada paksa pagi bage ka bas perdalanen kegeluhenta. Kam lit kap paksa-paksana bage. Lit kal e nguji kita bage. Si labo menguntungkan man banta, ya tadingken sajalah. Yang penting firman Tuhan sudah ditaburlah gitu. Labo perlu kal kita berdebat. Bagenda ndailah kam bage. Erdandanken Tuhan Yesus pepalem kalak enda ndai, pepinterna tan ndai, e makana, uga maka bas wari Sabat pe ipepinter Yesus enda ka. Bage me kira-kira nina kalak Parisi enda. E maka nina ndarat kalak Parisi arih-arih ia guna munuh Yesus. Dalam perjalanan kehidupan kita ada saja kadang seperti itu. Erkai-kai kin pe GBKP enda berkat ku Parindu ah, berkat ka ku Sintang ah. Kalak ah pe enggo kerina lit gerejana. Nina ka lit kari bage la kuta bage la. Lit bage kari e, si erbelas e. Ula erbanca ngade kita er-PI, ula. Sikerjakenlah terus. Bage kin pedah Tuhan, bahwa ia kari masuk GBKP atau tidak, itu persoalan Tuhanlah itu. Bahwa pajak kari GBKP i Sintang, Ketapang, ntah pe Singkawang, itu persoalan Tuhanlah itu. Tapi berkatlah, beritakenlah kata Dibata, rumah pe bage. Ajarkenlah usur anak-anakta, ntah sanga ajarkenndu pe main HP nge bage. Jangan berhenti untuk tetaplah menyampaikan firman Tuhan. Karena yang bekerja di sana Tuhan, bukan kita kalau sudah soal aplikasinya. Nah, jadi kepada anak-anak juga sebenarnya sebaiknya kan begitu. Ketika orang tua memberikan ajaran, berhentilah, dengarkanlah, sopanlah, santunlah. Karena itu sebenarnya yang terbaik. Tapi man orang tua, amin agia la bagi ban orang tua, ban anakta, ula kam bosan-bosan, ajarkenlah lalap anak-anakta enda. Kenca ge ngajarken anak enda, labo tugas orang tua saja ya. Labo tugas orang tua saja, tapi tugas bersama, karena pendidikan itu adalah tugas bersama. Labo tugas sekalak jelma. Bagi la kueteh kam orang tua si enggo ndekah e. Aku kueteh soal adat istiadat enda, labo arah bapa nai lang. Lit nge kudat arah e, tapi la arah ia kal kerina. Labo lit 20% kudat arah bapa ndai, tapi arah bengkila, arah bulang, arah kam kerina si ni jenda, arah mami, bage. Artina, kita kerina harus membumbui anak-anakta enda soal adat pe bage. Rasken kitalah ngajarkenca. Nterem kalak ngikutken ia, ipepalemna kerina kalak si penakiten. Tadingken Jesus kalak ndai. Teruskenna kang dahinna, pepalemna ka kalak sakit. Kita pe bage, kam enggo ka berkat tim PI-ta ka ku Sintang e. Adi kuidah ndai, kami enggo ka ndahi nande ise, lupa nde aku gelah. Ngapuli nina ka. Kam bage, dahikenna. Adi kami sanga ku Ketapang, lit ka mbaru nga opname ka jemaat PI Ketapang, dahi kami ka. Lit ka mbaru nga ka dilibatan orang tuana, dahi kami ka. Sitotoken, sibereken kata Dibata. Ai bage me kira-kira bagelah. Jadi, labo erdandanken kai tantangan si lit erbanca kita ngadi. Lang, bage me kira-kira nina i bas ayat 15 enda. Ayat 16 nina, jenari ipersigentina gelah man ise pe ula ituriken kerna ia. Enda pe salah sada erbanca kita sehat. Ula me lit sura-suranta makana kita berkat PI ku jah gelah ipujiken Tuhan pagi. Ie, hebat ka kin pertua emeritus ndai, ku jah pe berkat e rusur. Lo e man arapen kene. Lo man arapen kene. Tuhanlah. La pe belasken kalak lo man timan e, ras la man timan, daihken saja bage. Sikap tah lang, kerna Tuhanlah. Tuhan pe bage nina, ya, tidak mencari populer nina, bekerja bukan untuk popularitas diri, tapi ingin melayani dan menyelamatkan. Itulah Yesus yang dikerjakannya. Ayat 17, enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina. Enda i bas Jesaya 42 kari, adi apai kam si merat ngogesa, i bas ayat 17 enda kaitenna ras Jesaya 42. Enda me persuruhenku si enggo kupilih, ia me si kukelengi dingen si ngena ateku. Kubereken me kesahku man bana, janah ia me si meritaken kebujurenku man kerina bangsa. Ipilih Tuhan kita, itetapkenNa kita, isuruhNa kita, kerna Tuhan nge. Dekam wakil sekretaris te dekam baru nge jadi diaken e deh. Enggo jadi wakil sekretaris ia bas BP Runggun enda. Tuhan nuruh si. Ya, amin agia dibentuk pelan-pelan, dibentuk pelan-pelan. Enda anak-anak te song leader, lit ka bas IT ia. Tuhan nuruh si. Tuhan yang menetapkan, Tuhan yang memilih itu. Makana kam si enggo erdahin bas dahin Dibata enda, katakenlah bujur man Tuhan. Sebab keterpilihen e merupakan salah sada, paling tidak, la kueteh kam bagelah. Tapi bas ukurku bage, ketika kita dipilih oleh Tuhan, mudah-mudahan, kan mudah-mudahan ningku tempe mikit, tapi ningku rusur kam ula mudah-mudahan, Tuhan pasti memperhitungkan. Karena tidak setetes keringat pun yang Anda gunakan melayani Tuhan tidak diperhitungkan oleh Tuhan. Tidak ada setetes keringat pun ndak diperhitungkan. Kerina iitungkenNa. Jadi, akap kami enda jadi gelah seh si enggo ikataken Dibata nina. So, memang Tuhan netapkenca. I bas ayat 19 nina, "Tapi labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah." Ya, jadi, Tuhan Yesus enda selalu menghindari pertentangan, ya, maba damai alu kelemah lembuten, tidak mengejar popularitas. Labo ipesehna kal i, "Aku kap mbarenda majakkenca gereja i Singkawang ndai. Aku kap mbarenda mbangun gereja enda." La lit bage nina. Ya, dia hanya bekerja dan bekerja. Karena memang, kalaupun ada pertentangan, dia selalu menghindari pertentangan, menghindari perubatan, menghindari perdebatan yang tidak berguna. Dia selalu mau melayani. E makana i bas ayat 20, buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna. Senina ras turang, enda jadi salah sada catatan bas gerejanta enda, ya. Sab rusur kubegi mbarenda nari, o pertua. Kai? Bapa si anu ah enggo ndekah la ku gereja dah. Si hiahi rusur, la kawei ku gereja. Bahkan sange sakit ia sidahi kang, la kawei ku gereja. Gua nge siban. Pedarat engko. Ge ka, lit dia mengatakan sebagai ge lah. Lo pada, adi menurut aku bage rusur, lo man pedaraten. Ya, adi lit waktuta sidahi ka, tah sakit anakna sidahi ka. Maka inta rusur, ya, adi la ka kin lit gegeh kas PJJ guna mereken sesuatu, ndak apa-apa kita kunjungi. Enda kam bage me nine, tapi pekerjaan berat ya, pekerjaan berat deh. Secara umum manusia ngataken, kita si aktif engkang kari maka rajin ka kita ndahisa. Tapi Tuhan enda kam la manusia. Tuhan enda labo Bapa Esron. E makana si labo pernah reh ia ku rumah Bapa Esron. Bapa Esron ka pe la kawei reh ku rumahna. Secara umum bagelah. Tapi jenda la bage nine. Tidak seperti itu. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna. La penggelkenna. Enggo mbeltuk. La kueteh gua kal mbeltuk enda bagelah. Apai kam si metehsa turiken kai man anak-anakta, gelah tehna kai kin mbeltuk e. Bagelah. Jadi, buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna. Bage gia ntah kunen tah kai nina bas bahasa Indonesia ndai. Bas ayat 20 nina, buluh yang patah terkulai tidak akan diputuskannya. Enggo penggel mare-are bage, bage mungkin adi bahasa Indonesia kutafsirkan ya. Mbeltuk nina bas bahasa Karo, tapi dalam bahasa Indonesia dikatakan di sana, buluh yang patah terkulai tidak akan diputuskannya. Labo ngampengen, bage, la bage. Itulah Tuhan. Jadi teman-temanta si enggo ndekah pe la reh ku gereja enda, silayanilah terus, sidahi terus. Lit waktuta sidahi ka, bage. Lit waktuta sidahi ka, siteleponi ka. Kam, aku pe lit kap piga-piga anakku e enggo ndekah la ku gereja. Pernah ka ku WA-ken, mejuah-juah anakku, gua masih kam niku ka mekin. Iya, Pak, sehat-sehat, nina ka mekin. Maksudku gelah ingetna wari Minggu bage saja, la ka ingetna. Ku ka dage ban, la ka reh ku gereja enda maksud aku. Situtoken. Buluh si enggo mbeltuk ndai. Ula kita erleja-leja, so e kin pendahin serayan Tuhan, e kin pendahinta kerinana, oke. Jadi, ula kita bosan-bosan kerna si e. Lampu si enggo midep-idep, la inipetina. La ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e. Teruslah bekerja, teruslah melayani, teruslah mengasihi i bas perdalan kegeluhenta. Semampu kita, kesempatan yang ada, gunakanlah itu. Em nina kata Dibata bas wari si sendah enda. Siapapun dia, siapapun dia, bukan hanya orang Kristen, siapapun dia, mari kita terus mengasihi. Mari kita terus mengampuni, mari kita terus melayani. Bage nina i jenda kira-kira, bagelah. Teruslah berjuang nampati kalak si kote i bas kiniteken. Nampati si kote i bas kiniteken. Adi bas periode enda kam kali enda seksi peningkatan ekonomi nina, diakenta Bapa Penia. Periode si enda mari ras-ras ka kita arih ras diaken enda. Gelah banci tah arih ka kari banci lit ka peningkatan iman jemaat kam lumayan ka nge. Ya, jadi akap kami sangat penting guna menggali potensi, memaksimalkan si lit. I bas ayat terakhir nina jenda makana, janah i bas Ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen. Kepada Tuhanlah semua bangsa berpengharapan. Mari kita usur erpengarapen ku Tuhan, segelah makana la kita kecewa, la kita kecewa. Lang adi kita erpengarapen ku manusia, pasti kita kecewa. Enggo kal mbarenda kupesikap anak ah ndai, erjabu pe mbarenda aku kang kari saka, enggo kam si nge kuban, sendah anak ah ndai, sakit pe kita lunen ninta ka, bage kira-kira bagelah. Adi kita erpengarapen ku manusia, ula kita erpengarapen ku manusia, tapi erpengarapenlah ku Tuhan, bage nina kira-kira i bas ayat terakhir enda. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, notoken serayan, ya. Serayan pilihen Dibata. E makana, marilah kita berbangga menjadi pilihen-pilihen Tuhan, banci kam hadir sendah pulung jenda, kundul ka kam alu sikap jenda, e pe enggo salah sada melayani Tuhan e. Banci kam alu tenang kundul i jenda. Jadi, senina ras turang, guna peteguhi kerna khotbah enda, mari siendeken melayani lebih sungguh, ras-ras kita ngendekenca. Ipandu song leader ras operator keyboard. Mengasihi, mengasihi lebih Ya, senina turang, marilah terus melayani, terus mengasihi, ras mari kita tetap mengampuni. Tuhan masu-masu kita kerina, ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ni Surga, Tuhan Kam si perkuah dingen perkeleng. Enggo icidakkenNdu kerna pengajaren, kerna uga kami harus engkelengi, selaku kami serayan Tuhan, selaku kami si erdahin Tuhan. Bapa ni Surga, bere Kesah Si Badia si erdahin bas pusuh peraten kami, segelah megegeh kami ndalanken dahin-dahin pelayanen si ibereken Tuhan man kami. Tuhan ka si mereken kesempaten si mehuli man kami. Tuhan si mereken gegeh keriahen man kami guna ndalankenca, seh maka ermeriah ukur kami rusur mbuat bagin i bas dahin pelayanen i bas kegeluhen kami, o Tuhan. Kam, o Tuhan, si perlengkapi kerina jemaat Tuhan, guna muat bagin i bas pelayanen, ras muat bagin i bas notoken serayan, sebab kerina serayan Tuhan bekas pilihen Tuhan kap. E maka Kam dage Tuhan si mperlengkapi kerina serayan Tuhan, seh makana keterpilihen kerina anak-anakNdu i bas pelayanen tentah gereja Tuhan igejapkenna, kerna kuasa Tuhan si pegegehi ia ndalanken pelayanenna, o Tuhan. Enda pertoton kami, Tuhan, ngarap kami Tuhan si ensempurnakenca. Isehken kami ku Kam arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen Tuhan, guna pengakun kiniteken, mari ras-ras kita kerina tedis. Mari ras siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen babo doni enda, nintalah ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen, enggo banci kam kundul. Mari ras kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta. Turang ras senina i bas Jesus Kristus, mari sisehken persembahen i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta ibuat i bas Roma 12 ayat 1b, nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Erpalasken Roma 12 ayat 1 seh 2. Janah kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 300, bait si pemena ras terusna. Sekeliwetta tetaplah ku juma. ise madasa, page e ise empuna. Kacam Tuhanta enda kerina, doni enda ia empuna. Ngena sekelewetta, tetaplah ku juma-juma, enggo megersing pagi kerina, paksa rani enggo ertima. Perpulungen Tuhan, seh paksana kita ertoto persembahen ras toto syafaat. E makana ibereken kesempaten man banta kernana ertoto secara pribadi, sope kari iterusken kami ras-ras kita ertoto. Mari sibenaken. Bapa kami si ni Surga, enggo idengkehkenNdu kerina pingko-pingko anak-anakNdu i bas rumahNdu si badia enda nari, Tuhan, isehkenna ku adep-adepenNdu. Bapa ni Surga, ngarap kami, Tuhan, si ensempurnaken kerina pertoton anak-anakNdu enda. Segelah reh buena si mehuli si banci ikerjaken kami, reh teguhna kinirsadan anak-anakNdu ngawan perpulungen GBKP Pontianak enda. Reh riahna ukurna rusur, Tuhan, muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan tentah gerejaNdu. Dingen reh ulina tetap penembahen kami, persembahen kami pe reh buena reh ulina erdandanken pasu-pasu Tuhan si mbelin bas kegeluhen kami, o Tuhan. Bujur Bapa di Surga, Kam dage rusur pe si ngarak-ngarak kegeluhen kami, si ensempurnaken pelayanan si ikerjaken kerina anak-anakNdu, jemaat Tuhan si lit i bas GBKP Pontianak enda. Kami si hadir enda, bage pe mungkin si enggo ndekah la ia hadir, Tuhan, i bas kebaktin-kebaktin kami. Bage pe anak-anakNdu si sangana ka melayani ku Sintang, bage pe BP Runggun ras pandita kami si sangana i bas permulihna mungkin kenca ngikuti sidang klasis. Bapa ni Surga, ngarap kal kami maka Tuhan dage mperlengkapi kerina kami anak-anakNdu. Serayan Tuhan, jemaat Tuhan si mbuat bagin i bas pelayanen, seh makana reh ulina tetap penembahen kami ras persembahen kami, o Tuhan. Bapa ni Surga, i bas kesempaten enda pe ngarap kami Tuhan masu-masu kataNdu si enggo ipeseh anakNdu, guna banci isempurnakenNdu seh ku bas pusuh peraten anak-anakNdu kerinana, guna banci jadi pergegeh man kami, ikerjaken kami bas kegeluhen kami. Bage pe ertoto kami kerina, Tuhan, kerna anak-anakNdu si muat bagin bas pelayanan enda, pasu-pasuNdu, Tuhan, seh gelah reh tutusna ia rusur i bas ndahiken dahin pelayanenna. Dingen reh riahna ukurna, Tuhan, reh pentarna ia pe muat bagin i bas pelayanan tentah gereja Tuhan. Bapa ni Surga, bage pe ertoto kami kerna pengurus PJJ si empat sektor si enggo ka terpilih. Pasu-pasuNdu ia, Tuhan, perlengkapiNdu, seh makana banci kari ikerjakenna dahin terulin i bas wari-wari ku lebe enda, o Tuhan. Bage pe kerina serayan Tuhan, keluarga pe pasu-pasuNdu, seh gelah tuhu-tuhu iperlengkapi Tuhan ndalanken pelayanan si terulin, terkhusus kerina pengurus kategorial pe, bage pe kerina jemaat Tuhan. Bapa ni Surga, i bas kesempaten enda pe, ermeriah ukur kami raduken ras teman-teman kami si sangana berulang tahun. Kekelengen kami Jemis Ernala Bangun, kekelengen kami senina kami Bapa Paila Ginting, bage pe Dian Wahyuda Marbul Lumban Gaul, bage pe kekelengen kami Nande Ibrena Tarigan, bage pe kekelengen kami Prinseli Reveila Ginting, bage pe Mikael Rajendra Sembiring Depari, bage pe anak kami Cesia Altari Nisi Beru Siregar. Bapa ni Surga, i bas pertambahen umur enda ngarap kami, tambahkenndu ka kengasupen man bana guna ndalanken kegeluhen si terulin, tambah keriahen ras kemalemen ate i bas perdalan kegeluhenna pe, o Tuhan. La lupa kami notoken kekelengen kami orang tua kami si enggo setun. Bere pasu-pasundu i bas kerina perdalan kegeluhenna, seh maka ermeriah ukur rusur ia, Tuhan, i bas ndalanken dahin-dahin kekelengen, i bas ncidakken teladan man kerina generasi-generasi i sekelewetna pe, Tuhan. Terkhusus nini Christopher, bage pe Tigan Telaumbanua ras pe Karo Daniel, si sangana masa pemulihen, bage pe kekelengen kami Bapa Mahda Gurusinga. Bapa ni Surga, ngarap kami Tuhan si masu-masu tambar, si mereken keriahen dingen gegeh man bana, guna ngelawan kuasa penakit seh maka reh gegehna ia rusur ndalanken kegeluhen si terulin i bas kegeluhenna, o Tuhan. La lupa pe kami ngataken bujur dingen ipasu-pasundu perpuluhen si enggo isehken kekelengen kami, 163 bas Antiokia nari, bage pe 567 bas Betlehem nari, bage pe keluarga diaken kami Bapa Alpenia Ginting. Pasu-pasundu Tuhan radu ras pengataken bujur NN guna Saitun, bage pe keluarga pertua kami Bapa Gunawanta Ginting. Tuhan, pasu-pasundu kerina anak-anakndu enda i bas keriahenna, i bas persembahenna, i bas keluargana, bage pe i bas pelayanenna, Tuhan. Seh maka reh buena si mehuli si banci kerjakenna, terkhusus persembahen enda pe tuhu-tuhu ipasu-pasu Tuhan, erguna i bas dahin pelayanan tentang gereja Tuhan. La lupa pe kami, o Tuhan, notoken kerina hasil sidang klasis si enggo iselesaiken ka i bas periode peduaken tahun 2024 enda. Pasu-pasundu Tuhan, segelah keputusen-keputusen sidang klasis enda pe banci ka ikerjaken guna kiniulin bas tengah-tengah gereja Tuhan, terkhusus i bas menyambut sidang sinode i bas tahun si reh, o Tuhan. Bage pe la lupa kami notoken kerina jemaat Tuhan i bas daerah PI kami, baik si i Ketapang, i Sintang, bage pe Singkawang. Pasu-pasundu Tuhan, terkhusus rencana kerehen vikaris kami, Adi Trama Sinulingga. Tuhan si ngaturkenca, si mperlengkapi ia, segelah makana kerehen vikaris kami enda pe tuhu-tuhu nambahi semangat, nambahi ulina i bas pelayanen tengah-tengah pekabaren Injil khususna, o Tuhan. Bapa ni Surga, pasu-pasundu anakndu enda, perlengkapindu ia i bas perdalanen pe Tuhan si kawalsa, segelah makana banci kari iberdaya gunaken ia i bas pelayanan tengah-tengah runggun GBKP Pontianak enda, Tuhan. La lupa pe kami notoken bangsa ras negara kami, pasu-pasundu Tuhan, i bas peralihen pemerintahen kami, Tuhan si ngaturkenca alu mehuli, Tuhan si milih kerina pembantu-pembantu presiden, segelah maka banci tuhu-tuhu erdahin alu mehuli, si enggo erdahin pe pasu-pasundu, gelah gejapkenna tetap keleng ate Tuhan, seh makana reh buena si mehuli si kerjakenna. Terkhusus kerina rakyat Indonesia enda pe pasu-pasundu, jemaat GBKP Pontianak khususna, gelah kerina muat bagin i bas dahin pekena-kena doni tinepandu enda, o Tuhan, gelah i bas keriahen ukur idalanken kami dahin-dahin si mehuli i bas kegeluhen kami, o Tuhan. Bapa ni Surga, terkhusus pendahin pelayanen i bas minggu enda, baik PJJ, PA-PA, dahin diakonia, dahin marturia, bage pe dahin-dahin kesaksin, Tuhan masu-masusa. Bujur Bapa ni Surga, Kam iarapken kami si ensempurnaken pertoton kami enda, isehken kami ku Kam arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen Tuhan, guna ngaloken perpadanen man Dibata, nehken perpadanen man Dibata, perpulungen iundang ras-ras kita kerina tedis. Si perdiateken kari i bas responsori enda, terkhusus serayan ras keluarga nari kari ituriken jenda, mari ras sibelasken alu meriah ukur dingen alu dem pengendesen ku Tuhan. Perpadanen man Dibata. Dibata la pernah nadingken anakNa si setia. Erpadan kami, Tuhan, i bas ndahiken dahiNdu, Kam saja nge jadi penggurun kami i bas ngelai Kam. Lanai kami nggit talu ibahan sura-sura kami. Kami pe erpadan, Tuhan, ngergaken dingen notoken serayanNdu, gelah arah ia pe kami ngidah peratenNdu. Terpujilah Kam, Tuhan, arah kegeluhen kami. Amin. Amin. I bas kita mpeteguhi perpadanen man Dibata, mari sipuji Tuhan alu ngendeken ende-enden 295, sada dua ras sipeteluken. Meriah kal ukurku, beritaken gelarNa. Beritakenna Yesus ras keleng ateNa. Meriah kal ukurku, nuriken si benar. Meturah kiniteken, ukurku tergintar. Kembarkenlah kataNa, kempak kerina jelma, kerna Yesus Tuhanta ras keleng ateta. Meriah kal ukurku beritaken gelarNa. Ergan kuasa gelarNa asang doni enda. Meriah kal ukurku nuriken man bandu. Enda berita si mbelin, si erbanca terkelin. Kembarkenlah kataNa, kempak kerina jelma, kerna Yesus Tuhanta ras keleng ateNa. Meriah kal ukurku meritaken gelarNa. Bas kata kuulihi ertambah malemna. Meriah kal ukurku, mbelin kuasaNa. La si langa metehsa, ikut ngalokenca. Kembarkenlah kataNa, kempak kerina jelma, kerna Yesus Tuhanta ras keleng ateNa. Sipesikap ukurta, ertoto kita bagi niajari Tuhan man banta, nintalah ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang, bengketilah kegeluhenta si tep-tep wari, gelah tetap kita ngasup natang-natang dahin serayan Tuhan, e makana alokenlah pemasu-masun i dur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Kebaktinta enggo dung, gundari mari kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina, e makana man kam senina turang kami. Si enda denga kita ras kebaktin i bas gerejanta enda. Mari ku lebe kam gelah banci petandakenndu dirindu. Ya. Oh. Ya, untuk turang senina kami yang baru kali ini kita sama-sama kebaktian di gereja ini, mari ke depan. Sini. Ya, mungkin masih ada, ntah banci tertinggal-tinggal kita sinin kemuhun ras kausta, ntah lit si mbaru banci ku lebe enda kita. Mari. Ya, mungkin bisa kam perkenalkan diri untuk jemaat kita. Shalom, mejuah-juah. Namaku Gifta Dinata Barus, asal dari Sumatera Utara, dari Kabupaten Deli Serdang. Aku dari Runggun GBKP Tanjung Merawa Kanan. Aku di sini kuliah di Untan, di Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik atau Fisipol, dan sekarang tinggal di daerah Kotabaru. Bujur. Shalom, mejuah-juah. Gelarku Suranta Sitepu, asal Batu Karang, Sumatera Utara. Aku sementara aja di sini kerja. Tugas. Ya, bujur man kam duana, senina kami, i bas petandaken dirindu. Makana kerna tutur terdauhen, ntah pernah terdauhen kari banci kita sioraten kenca dung kebaktin gerejanta enda. Bujur, enggo ka kam banci kundul. Silakan. Ya, e makana, man kam serayan kami duana, enggo banci kam ku lebe gelahna isalami perpulungenta. Dibata tetap si masu-masu kita kerina, bujur ras mejuah-juah man banta kerina.